スターシェリカッパケメコ。皆さんこんにちは。カー言うてやるわな。今日はな、また久しぶりにな、原っぱ来た。もうここんとこな、毎日雨ばっかりでな。私なカッパやけど、あんまりな、カッパはカッパは基本的には雨好きやけど、せやけどな、こんだけ毎日な雨やとな、ちょっとたまには晴れもな、たまには晴れも見たくなる。ほんでな、やっぱりな、じとーってするやろ。じとーもな、ほんまはな、カッパ的にはええねんけど毎日じとーやったらな、ちょっと飽きてくるやんか。で今日はな、久しぶりにな、なんか風がバーって吹いてな、さーって吹いてな、ほら鳥も喜んでるわ。喜んでんのか怒ってんのか知らんけどな、警戒言ってるかもしれんけどな、久しぶりにさーっとな、風が吹くからな、歩きに来てみた。いつものとこ行ってみよう。やっぱり白爪草の残りみたいなのがここな。これまだ可愛いな、これな。キノコ生えてる。あまりの湿気でキノコいっぱい生えてるやん。これいっぱいあるやん、キノコちゃん。キノコだらけやん。キノコが豊富に育っておりますよ、この雨で。すごいな。バッタや、バッタ。どっか行った。もうちょっと行ってみよう。ほんまなんか雨いっぱい降るとな、キノコもすくすく育ついうやっちゃな。マッシュルームズな。ちょっと英語で言ってみた。カーはな、クロウやったかな。カラスな。さわさわ言うてやるわ、みんな。なんか遠くでブンブンも言うてやるけどな。水がな、風になびいてんのもいいな。やっぱ外はええわ。家の中でな、じめーっとしてな、ゴローっとしてな、動けまへんって言うてるな、ここ数日よりな、爽やかでええわ。Hello again, this is Kiyoka from Japan, light language singer, and I'm doing light language and singing program at 8 o'clock p.m. Japan time every week with my little baby Starseed Kappa Kemeco. Hi there, this is Kemeco the Kappa, Starseed Kappa Kemeco. I'm wearing my strawberry pants. This is very fashionable. I am doing YouTube program. I hope you watch it. Even though I am speaking in Kansai dialect. なんでやねん。ジャパニーズ language. And Kiyokappa is speaking light language. Light language is a universal language, so you can understand anything. Understand? You can feel the energy. So I hope you like it. And she
she is Kiyoka, and Kiyoka Hime is another character from up above, from the Oriones. There's a Kappa star in the Oriones. She came from that star. Kiyoka Hime, Princess Kiyoka. But I don't know if she is coming in the summertime. She says it's very, very hot in her head. I don't know why. But in case she cannot come, Kiyoka is coming and sing something and speak something. So I hope you enjoy it. See you on Thursday night at 8 o'clock p.m. Japan time. This is Kemeco, the Kappa, Star City Kappa Kemeco. Thank you for watching. Thank you for watching. I hope you like it. See you soon.